bhikkhusaṅghassa ono bhikkhusaṅgho imāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ tiraṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ซึ่งภัตตาหารกับของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอภิกษุสงฆ์โปรดรับ Yaṃ kho bhante saṅgho saraṇo paṭhamabhāgo therassa pāpuṇāti, āvasesa bhāgaṃ bhāgaṃ pāpuṇāti bhikkhū ca sāmaṇerā ca gahaṭṭhā ca sabbasatthā ca yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Bhāgo yathā maṇi jotiraso yathā. Iminā cātumahā devamanussānaṃ āyu vaṇṇo āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Sammāsambuddhassa. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอภิกษุสงฆ์โปรดรับ ทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร ผ้าบังสุกุลจีวร ทั้งบริวารเหล่านี้ ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร ผ้าบังสุกุลจีวร แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. So yathā